Tom nu tha la cing a. Nu lim ngen lo. Ngen ngen ta pai. Ngen ngen ta pai tak yun de. A mel lo lo zene. Nong khai tu mai. Kei ma man khoi cet pa pa e mo. Ama la na bang mel kiu kiu mo. Ya la ya ti la ya ti ama enen khai la ya ti nong kan bang. Mai ki sai sai mo. Mai ki sai sai mo. Hi ci kare ki oi le la ci ki. Ya, comment tam peuh mai. Tua sa a ya khat in a nuam bawi a cin. Tua sang U Khuppi le Lelen kituak sa peuhmah ing ke. Tuni bel tua ta pai tam. Ya, comment khat a bang. Kituak mahmah tuni bang tukha lan thei panang pai to ve. Kei tukha panang tuak su kituak mah ka ve mah. Kituak den mah ka ve. Kituak da mau te ni bel ton hi lai. Tukha. Tukha mah. Ko te ni kia kia ve ba le mi tam tu mah. Sama. Khuppi le Lelen mopawi sa man hang e ci. Ya, comment na hi. Ya, US Idol winner Ming Mawi in zong e ni. Oh. Nuam bawi. Oh. Dena ka sim pen. Ming Mawi min sapsak bo le. Ming Mawi. Hello, Ming Mawi. Hello, Ming Mawi. Nong be nong e. Nong zong bo le a ten. Nong zong nuam mahmah in ce ba lam ciang pai uh maw.